Mubunge wa Embe Central Dan Kiili Karitho augite uti njara ya rais irio kiri bo kwendekethia Kithure Kindiki utuika mwari woo wa Mount Kenya East. Akiaria na Weru TV na njira ya mwanya, mubunge ura ni umwe wa baria batirimanite mbu kiumia kithiru ariuga Mount Kenya East ni iti nyuma ko kaita ki mantu ingi witi na mbere, na kuu ni kaita kwona indi kwithira baichwa witi na mbere ya kaunti ingi cia kirima kirimara. Ethirite akiuga kwari kwona indi ni kaba witikia Kithure Kindiki akethira ikinyithia ntumiri yo kiri rais kiri mantu jaingi witi na mbere. Anthony Kathenya aina riboti ii. Mubunge uju wa Igembe Central Dan Kiili riu arauga uti siasa irio kiri itagerere uta abunge ba Mount Kenya East gutara waziri wa wikaria Professor Kithure Kindiki ta nkathi yawe gukinyira Rais William Ruto. Kiili ariuga kagita ni gakinyite ka mugongo jwa Mount Kenya East kurungamira ungwa na gwitetera mbere ya thirikari nene, na muntu uria umba gutetheria kiri itagari riri ni waziri wa wikaria Professor Kithure Kindiki. Batwi Bwana Kathenya tutina siasa. Kindiki ni waziri wa Interior and Coordination of National Government. Kwou batukua ni tukwenda coordinator wa National Government atu coordinate, ntikwona kuria twina siasa. Bwa yaili batukua itukwenda kurungama twi antu ba Mount Kenya East. Turi Ameru, Tharaka na Embu. Itukwenda kurungama aki yetu iya turi antu ba Mount Kenya East. Tutikwenda into biria biori bia Mount Kenya, alau bierekera nja ya Mount Kenya, agi tutwikire utibio turona, itukwenda kurungama mauru yetu, na ikurakinyira itera, batu turi tayari, na tukomaite. Nibwo ntu bantu gitukwenda kunengerwa title yetu, turungame na mauru yetu twingwa, tumenye kundae bietu. Mubunge uju wa Igembe ya gatigati akiuga kwa mwerekera Mount Kenya East mpaka umuthi, guti barabara ya Mau Mau Road no imwe yombite gwakwa, ona nyuma ya kariba ntere ino kuritaniria kiri ndwaa jia Mau Mau. Nukwona thirikari nene yaritite barabara igwitwa Mau Mau Roads. Utio yaira wetu kinya imwe. Na we fully participated. Itwarumere ndwene cia kuinga mucunku, twiki Mau Mau, turi antu ba Meru. Uni inya mama okwa ngona ari githakene akiruya. Utibio twonere. Koguo tukwenda kuuga batu, tukwenda twi Mount Kenya East. Into biu bionthe bikuya bia kuma thirikari anene bikiaywa, tukanengerwa twi Mount Kenya East, Mount Kenya West bakanengerwa bio. Tobo bwaki, Kiili ariuga kwina kimenyaniro kinene kiri unenkaniri bwa miradi ya thirikari nene. Mega dams, ici cionthe iria ni thirikari mwaka jana, iwa billions and billions of shillings, cionthe ciatwire Mount Kenya West, uti kinya imwe ya Mount Kenya East. Ku mantu ndio kwonelwa ntuku tukwenda kuria. Ukarora kinya allocation cia ngui. Urita gwa KRA ukienda kwandikithia mwana, ukerwa Mount Kenya East buyuri ku, butiandikwa kairi. Uroire Mount Kenya East ikorwa ni andiki, ukorwa ni Maina, ni Kamau, ni Njoroge, ni Wairimu. Uti no kwithira mwenda ka Mutwiri ku andiki. Kuu tukwenda batu twa identified as Mount Kenya East, na bibi kega bia national government tukayarwa twi Mount Kenya East, baria bakanengwa bia Mount Kenya West, kenda tumba kuendelea, maendeleo mba ukurania. Amwe noguo kagita gaka, Kiili ni anenkanirite pore jai kiri nja ya Maurice Kimathi, uria arauragirwe kiri mpathio jwa migunda, na kuuga agatigira ucunkuni bukuthithika na gioto kugwatikana. Ankwenda gutuma rambirambi ciakwa, message of condolences kiri our giant, our fallen hero, Maurice Kimathi, and my close friend Mwithalie, ki family cio, mbire family cio, pole sana. Ndibere Murungu nabe inya iita riri ria kiriro. Na ndibacue, ndibacue, baba usikire na mantu twabawinda. Twabawinda, twabauria, tukenga nabo, na kwonthe baukuma, mwanka akionekane. Kiili akiongagira kuuga agatigira thina ino jia migunda ntere ino jia Athiru ni gukinya muthia. Bwa yeli, mbacua antu ba Athiru ya kwamba thina wa miunda twetomithirie once and for all, nkumi thina yetu iri kuo miaka na miaka. Utongoria bwite bungi bwita na bungi bwita, ata ndi ya narua utongoriene bwakwa. Lakini nkumenya mutongoria areta waria kwina thina ana kenda amithiria. Kuu nkumenya Murungu andomete itari kwina thina iu, kenda andu a thina iu. Na tukathiria, na antu bonthe bakona aki uu. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.